Sukkunut takitsuut kiilumut 10 koruunit 31 øret peerneqassasut Naalakkersuisut aalajangiuppaat. Ilaqutariit meerartallit kiisalu pissakinnerit oqilisaavigineqarnissaat siunertaasoq aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisoq Erik Jensen oqarpoq. Naatsorsuutigivarpullu sukkunut akitsuutip peerneqarneratigut niuertarfinnit akiliutitat aamma nalimmassarneqassasut. Inuugujoq, sukkunut akitsuutip peerneqarnera nutaarsiassiinitta ingerlanerani tikikkumaarparput. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaarallassaagut, isiginnaarluarisi. Danmarkimi inunnut annertuumik innarluuteqartunut ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmiittussanngorlugit nunatsinni eqqartuunneqarsimasunut Danmarkimi pinerluttullioqqippata akiligassartaat nunatsinni kommunit isumagissanngikkaat Danmarkimi eqqartuussiviit qullersaanit aalajangiunneqarpoq. Tamannalu Kommuneqarfik Sermersooqmi borgmesterip nuannaarutigaa. Akiligassaq Danmarkimi kommunimut ulloq unnuarlu angerlarsimaffeqarfiusumut nassiunneqartartussaanera Danmarkimi eqqartuussiviit qullersaata Højesteretip aalajangiuffigisaa Kommuneqarfik Sermersuumit nuannaajallaataavoq. Aalajangiineq naammagisimaarparput, tassani takutinneqarmat inatsisip qanoq paasineqarnissaa pillugu uagut paasinninnerput eqqortuusoq. Kommunitut aningaasartuutissat inatsisitigut tunngavissaqartut kisiisa akilersinnaavagut. Qatanngutigiit marlulissat ineriartornermikkut akornutillit Kommuneqarfik Sermersuumi najugallit Nuup eqqartuussiviani 2010-mi eqqartuussaapput ilaatigut inummik toqutseriarsimasutut pineqaatissinneqarlutik. Taannaluuna eqqartuussiviit qullersaanni suliamut tunngaviusoq. Qatanngutigiit avissaartillugit Danmarkimi inunnut annertuumik innarluuteqartunut angerlarsimaffinniittussanngortinneqarput. Aappaa Randersimi aappaalu Lollandimiitinneqarluni. Inissinneqartarfimmiitillutillu persuttaaqqissimapput. Pineqaatissinneqarnerannik sivitsuinermi aningaasartuutinik akiliisussanngortut tassaalerput Danmarkimi kommunit. Qatanngutigiit persuttaaqqinnermik nalaani najugaqarfigisaat. Danmarkimi kommunit marluk pineqartut maanna akiliiumasimanngikkaluarput Kommuneqarfik Sermersuullu akiliinissaa piumasarisimagaluarlugu. Lolland Kommunimi borgmesteri Holger Skov Rasmussen Danmarkimi eqqartuussiviit qullersaanit aalajangiunneqartoq naapertuilluanngitsoq inatsisillu tunngavigineqartoq danskit naalakkersuisuinit allanngortinneqartariaqartoq borgmesteri isumaqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi suliffeqarfiit umiarsuit takornariartaatit ilaasui aningaasarsiorluarfigigai kommunip nittartagaani allaaserineqarpoq. Suliffeqarfiit siorna januaarimiit novembarimut katillugit 233,3 millioner koruunit umiarsuarnut takornariartaatinut toqqaannartumik akiligassiissutigigaat, taakkunannga affaasa missaani Polarøjlimeersuupput. Taanna System Konsultip nalunaarusiaani Sermersooq Business sinnerlugu suliarisimasaani atuarneqarsinnaavoq. Nalunaarusiami tunngavigineqarput paasissutissat suliffeqarfinnit 23-nit katersorneqarsimasut. Akissuteqartut umiarsuarnut takornariartaatinut tunngasuni nunani allani umiarsuaatilinnut umiarsuarnut pilersuinermilu akiligassanngortitsinermut tunngasunik kisitsinik nassiussipput. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede Folketingimilu ilaasortaatitagut Aaja Chemnitz aamma Aki-Matilda Høegh-Dam kunngi Frederik kunngitut siullerpaamik atuuffeqarluni sulinini Folketingimi aallarnermagu peqataapput. Ilimagaallu nunarput aamma kunngi Frederik nulialu dronning Mary attaveqatigiilluassasut. Folketingimi ilaasortaatitagut maani Folketingimeeqataasorpassuarnut ilaapput. Kingornalu ilassinninnermi aamma peqataallutik. Kunnginngorlaaq, nulialu dronninginngorlaaq, nunarpullu attaveqatigiilluarneruleriaannaassasut Aaja Chemnitzip aamma qularinngilaa, sualummik kunngilu. Taamaammat kunnginngorlaaq, nulialu dronninginngorlaaq, nunatsinni pisunut aamma malinnaassagunavittut, nunattalu politikkikkut nammineq aalajangiisinnaassuseqaleriartornera ataqqigaat aamma qularinngilara, Aaja Chemnitz oqarpoq. Aki-Matilda Høegh-Damip kunngikkormiut nunarpullu aamma attaveqatigiilluartuarsinnaassangatippai. Naalagaaffeqatigiinnut qanoq attaveqateqariaaseqarnermut tunngatillugu kunngip arni tumisiorsimagaa takuneqarsinnaavoq. Taamaammat tassuunatigut allanngortoqassangatinngilara, Aki-Matilda Høegh-Dam oqarpoq. Meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasunut unammillernartunut sapaatit akunnerini kingullerni allaaserineqartartut pillugit tusagassiortuni ippassaq katersortitsivoq. Ajornartorsiutillu qaangerniarnissaanut akisussaaffik inuiaqatigiittut oqallisigisariaqaripput naalakkersuisup pingaarnertut oqariartuutigaa. Inuiaqatigiit tamatta akisussaaffik taanna tikillugu. Isumassuineq siulliullugu taama qulequtserlugu meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede tusagassiortunik ippassaq katersortitsinermini meeqqat toqqissisimasumik peroriartornissaannut akisussaaqataanissatsinnik kajumissaarivoq. Isumaqarpunga taanna inuiaqatigiittut oqallisigisariaqaripput, isummersorfigisariaqaripput, naalakkersuinikkuinnaq aammalu qinikkatiguinnaq suliaq ingerlanneqarsinnaanngimmat, pisortatiguinnaq ingerlanneqarsinnaanngimmat, inuttut ataasiakkaatut nunaqqatigiittut oqallisigisariaqarparput sunaana ajornartorsiutit qaangerniarneranut pisariaqartikkit. Meeqqat 737 angerlarsimaffiup avataanut ullumikkut inissinneqarsimasuupput. Ukiullu pingasut matuma siorna, tassa 2021-mi, nunatsinni kommunit meeqqanut inuusuttunullu susassaqarfiinut nalunaarutiginninnerit katillugit 4892-iupput. Ilinnama aqutsisoqarfinni tamani amerlanerpaani amigaateqarpugut. Suleqatigiissitanik politikkikkut attuumassuteqanngitsunik naalakkersuisoq juunimi pilersitsivoq. Suliarisimasara tassaavoq siorna suli tusagassiorfitsigut saqqummiunneqanngikkallarmat augustimili ajornartorsiut pitsaaliorlugu suleqatigisimavarput kommuni. Taamatut killitseqaqqinnginnissaa aamma siunertaralugu suleqatigiissitaliorluta, suleqatigiissitatta taassuma ersersippaa, una pisoq uteqqissanngippat malittarisassasugut qanorlu aaqqinneqassanersoq. Meeqqat pinasuartumik angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartut takornarialerisunut Nuuk Outdoorimeersunut inissinneqarnerat isornartorsiorneqangaatsiarnikuuvoq. Taamaakkaluartorli naalakkersuisup suliaq tassunga tunngasoq toqqaannartumik eqqaanngilaa, ataatsimulli tusagassiutini allaaserineqartut eqqartorlugit. Siullermik naalakkersuisutut erseqqissalaassavarput, tassa naalakkersuisuugama sagsbehandleriunngilanga sulianik ataasiakkaanut. Tassa suliamik, suliat ataasiakkaat qanoq malittarisassatigut ingerlanneqarsimanera imaluunniit aningaasarsiorfissuaannartut oqaatigisinnaanngilara. Nuuk Outdoor innersuussutigalugu meeqqanik angerlarsimaffiup avataanut inissiisarneq aningaasarsiorfinngorsimanersoq aperineqarami ima akivoq. Uanga naalakkersuisutut isumaqarpunga nalilersugassarinagu aningaasarsiorfissuunersoq imaluunniit meeqqamik pitsaanngilluinnartiginersoq, pitsaalluinnartiginersoq. Isumaqarpunga taakku atuisut namminneq nalilertariaqaraat. Maanna Gazami pisut pillugit nunani allani nutaarsiassiinitsinni takusaqarfigissavagut. Gazap nakorsaatinik ikiorsiissutinillu allanik pilersorneqarsinnaanissaa pillugu Israel Hamasilu isumaqatigiissusiorput. Hamasip peqqarniisaarniartutut nalilerneqartup sallunaveeqqutitut tigummisaasa ilaasa nakorsaatinik tunineqarsinnaanissaat qulakkeerneqarluni. Qatarip nunanut allanut tunngasunut ministereqarfia isumaqatiginninniartoqareersorlu taama ilisimatitsivoq. Sallunaveeqqutittut Gazami tigummineqartut akornanni 45 missaat nakorsaatinik pisariaqartitanik tunineqarumaartut nutaarsiassaqartitsiviup Reutersip allaaseraa. Sorsuttut akornanni siorna novembarimili aatsaat isumaqatigiissusiortoqarpoq. Frankrig isumaqatigiissitsiniartunut ilaavoq. Israelip Gazamik saassussinera sakkortuallaarunnaariartortoq USA-p isumannaallisaanermut ataatsimiititaliaata oqaaseqartitaata John Kirbyp marlunngornermi oqaatigaa. Sakkuakkunnaarallartoqarsinnaanissaanut tamanna neriullualersitsivoq. Sallunaveeqqutitut tigummianik parnaarussaaqqasunillu paarlaasseqatigiittoqarsinnaanissaa neriuutigineqalerluni. Sukumiisumik maanna oqaaseqarusunngikkallarpunga, isumaqatiginninniartoqaleruttorporli piffissamilu qaninnerusumi isumaqatigiissusiortoqarumaarpoq, John Kirby oqarpoq. Hamas Israelimik oktoberip ulluisa arfineq-aappaanni saassussimmat inuit 250 missaat sallunaveeqqutitut taamani tigusarineqarput. Israelip oqarnera naapertorlugu taakkunannga 132 suli Gazamiipput. Amerikamiut taakkununnga ilaallutik. Sallunaveeqqutitulli tigummineqartut qasserpiaanersut nalornisigineqarpoq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Sukkunut akitsuut kiilumut 10 koruunit 31 ørillu peerneqarnissaat Naalakkersuisut aalajangiuppaat. Ilaqutariit meerartallit kiisalu pissakinnerit oqilisaavigineqarnissaat siunertaasoq aningaasaqarnermut akileraartarnermullu Naalakkersuisup Erik Jensenip oqaatigaa. Siusinaartumik soraarnerusut sialik Stina Lundblad Qaqortumi Brugsenimi sioraasarsinnaaqqatigilaassavarput. Akisigigaarpakka. Akisigisarpakka akikilliagama uanga pisiniartarpunga. Ja. Aqqusinermi naapitarput aamma sioraasanik atuilluartarnerarpoq. Imatut sukkuniarpallaartorsunngikkaluarlunga kisianni pittagisaqaakka naqitaanermullu kaffillernermullu atorsinnaasarmata. Ullut 14-ikkaarlugit ilaanni. Maakkinnguaq Petrussen nerisassiornermik nuannarisaqarami sioraasat pinngitsoorsinnaaneq ajornerarpai. Atorluartaqaakka iffiornermut iganermullu. Tassa taakku annerusumik. Ilaqutariit meerartallit akissaatikinnerillu oqilisaafiginiarlugit sukkut akitsuutaat peerneqartoq aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisup Erik Jensenip tunngavilersuutigaa. Naatsorsuutigivarpullu sukkunut akitsuutip peerneqarneratigut niuertarfinnit akiliititat aamma nalimmassarneqassasut. Pissutigalugu agguaqatigiissillugu kiilumut annertungaatsiartumik sukkunut akitsuummik peqartarmat taassumalu peerneqarneratigut nioqqutissat akiinut aamma nalimmassaasoqarnissaanik naatsorsuuteqaratta. Taannalu naapitatta naammagisimaarnerarpaat. Taajortaa iluarivara akikillissappat inuunermi taama akissutigisaq. Tassami nioqqutissat akitseriartornerat taanna malunnaqaaq. Taava pissaaleqilluni naammassissaarniarneq taanna atornerusarpoq. Massakkut ullutsinni tusarsaasarput taanna naammassissaarneq ullut 14-ini sapaatip akunnera soorlu qaammammut taamatut. Sukkullu iffiornermi nerisassiornermilu atorfissaqartinneqartuarnissaat qularutigineqanngilaq. Ja, tassa ilaanni akisigigaluarlutik tassa pisiariinnartarpakka. Tassa sukkoq pisariaqarmat taama. Sukkunut akitsuutit peerneqarnerisa saniatigut ineqarnermut tapisiniaraanni ukiumut aningaasatigut isertitat aallaavigalugit tappinut appariartuaartitsinermut killigititaq 10.000 koruunimik aamma qaffanneqarpoq. Taakkua nunatta karsianut 24,5 millioner koruuninik akeqarput. Ukiup tulliani nunatta karsiata sinneqartoorutissaanik matussuserneqartut aningaasaqarnermut naalakkersuisup akileraartarnermut naalakkersuisup Erik Jensenip oqaatigaa. Sisimiormiup Karl Jørgen Enoksenip umimmannik tuttunillu piniartitsisarnini pillugu tassuuna nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqaniit Ole P. L. Petersenip aallakaatitassiaani oqaluttuutissavaatigut. Aallakaatitassiallu pingasunik immikkoortulli aappaa unnuk manna aallakaatinneqassalluni. Silamulli ilimasaarut saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Qujavugut isiginnaaravit, unnussiorluarisilu.